أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал, хириял телевизорлъухъ балагьарал. Аллагьасул салам лъеги нужеда, нужер хъизан-рукъалда, росу-жамагӀаталда, нилъер тӀубараб районалдаго, Аллагьас киназего мунагьал чурайги. Аллагьас нилъ киналго нилъер мурадазде щвезе гьарейги. ТӀаде рачӀунеб балагьаздасан Аллагьас нилъ цӀунейги. Аллагьасе букӀине кколеб хӀалалъ, букӀине кколеб къагӀидаялъ гӀибадат гьабизе нилъее рокьиги кьеги Аллагьас гьеб гӀибадаталъе, гьединго къуватги тавфикъ гьабеги. Италиялъул цо ханас жиндирго цо художникасе гьабунила цо ишара, гъосда приказ гьабунила, дуца кӀиго сурат бахъейин, цояб квешлъиялъул, рагӀа-рекьанде щвараб квешлъиялъул, цояб лъикӀлъиялъул абун. Гьаб бугоха цебего вукӀарав Италиялъул цо король, цӀарги лъаларо дида гьасда, цо гьадинаб хабар, цо история бугоха. Гьанже гъо короляс гьасие кьун бугоха цо приказ, цо хӀалтӀи. Дуца кӀиго сурат бахъизе, гьаб кӀудияб цо гӀадамал ракӀарулеб цо кӀудияб зал букӀун буго, гьагъаб бакӀалда кӀиго сурат кӀияб къеда, гьаб рахъалда лъикӀлъи, гьаб рахъалда квешлъийин абунха. Ай, образ дьявола и образ ангела абунха. Цо малаикасул гӀадинаб жоги бищунго лъикӀаб гӀадинаб приятный сурат, гьединго цо дьявол, цо шайтӀаналъул гӀадинаб цо квешлъи, рагӀа-рекьанде щвараб цо квешлъи гӀадинаб жолъул сурат. Хадув гъо ханасул мурад букӀун буго гъобги бахъун, что такое хорошо, что такое плохо абунха, лъикӀлъиги квешлъиги батӀа гьабизе, гӀадамазда бицине гъодинан бихьизабизеха, квешлъи жо кинаб букӀунеб, лъикӀаб гьабураб мехалъ лъикӀлъи кинаб букӀунеб абунха. Кинаб къагӀидалъ нилъее гъолдасан, ну, пайдаги букӀунеб, приятно кинаб букӀунеб абунха. Гьанже гъосие бокьун букӀун батилаха гъолъул гъоб суратги бахъун, гьадинаб жо гьабулел рукӀунаха, квешлъи гьабулел чагӀи, гьадинаб къабихӀаб пиша бугин абун. Мисалалъе, нилъерги букӀунарищха, гъоб сигареталъул пачкаялда тӀад букӀуна цо хварал гьал гьуъралги, хадув гъоба жаниса ургьимесги, кӀалмацӀги, хадув рачӀунищинаб унтабазул сурат бахъунги букӀуна, гьадинаб жо букӀуна гьаб цӀананин абун. Амма гьаб заманалъ гӀадамаца гъоб щиб тӀад чӀвани щиб, щиб жо хъвалани щиб, имахалъ гъоб хӀалтӀизабулеб буха гъоз. Гьанже гъо художникас гьанже балагьулеб букӀун буго, тӀоцебе гъос байбихьун буго лъикӀлъиялъул цо ангеласул гӀадин, цо малаикасул гӀадав чи сурат бахъизеха. Малаик гьанже гъосухъе щвелищха, гъос гьанже балагьулеб букӀун буго лъикӀлъи. Гьадинан балагьулаго цо дагь-макъ къоязда жани гьасда ватун вуго цо гьитӀинав берцинав вас. Цо приятный тӀаде балараб мехалъ берцинав цо вас, гьасул гьимиги, гьасул къагӀидаги, кӀалъалеб къагӀидаги гъосие бокьун буго гьавха. Гьанже гьагъав васасул сурат бахъун буго гьас. Гьанже уже гьанже суратги бахъана, гъодинан позироватьги гьавун, чӀезеги гьавунха вас, гъосул сурат бахъинегӀан, гьанже бахъун буго гьаб сурат, гьанже квешлъиялъул бахъизе ккеларищ, гьанже гьасда гъодинабго квешаб сурат, цо сурукъаб, нахъегӀанаб, цо къадара, гъодинаб цо образ ургъизе къваран букӀуна гьасие цо гъодинаб сурат бахъизе. Гъосие къваран букӀунаро именно цо гӀадан вахъизеха. Гьас балагьулеб букӀун бокьараб цо квешаб жоха. Гьанже гьав гӀемерисел гӀадамал рукӀунлъугьа, цо гӀадан вахъанани, цо гъос гьабураб квешлъи, къабихӀлъи цо изобразить гьабунани гъосие, цо букӀунарищха цо гӀодобегӀанлъи гӀадинан. Гьанже гьав уна вугевщинаб психбольницабазде, цо вукӀунарищ цо гъодина унтарал, гъодина гӀадамал балагьизе. Гъо уна туснахъазде, рикӀкӀаде гӀадамал балагьулев вукӀуна гьав, цониги бакӀалда гьасда толаро, цо вукӀунарищ къватӀазда балагьун, цо рехун тараб бомжал, гъодинал чагӀи балагьун, щив балагьананиги гьасие щолев вукӀунаро. 40 сон балагьев чияс гьагъадинаб сураталъул образ ургъизе лъаларого, щиб жо бахъизе лъаларого. Гъодинан рагӀа-рекьанде щвараб квешлъи гьасда батуларого. Гьанжесала гъос цо къоялъ гьасда вихьун вуго цо гьаниса гьурмада расалги рижарал, гьаниб нахъасебги къачӀачӀиха, мегежги хачӀи, гъодина къайда, цо безобразный къайдалъ чи вихьулев вуго гьасда, имаха кодоб ккун шишаги багьасул мехтара чиха, гьагъадинаб цо сурат, унго-унголъун гьагъаб сурат бокьун буго гьасие гьанже бахъизе 40 соналдаса. Гьанже гъодинан гъосда абун буго гьас, гьадинан Бокьун бугин гьадинан сурат бахъизе, дуца щиб гьелда абулебин абун, гьамахъалъ, дица дуе гӀемераб гӀарацгицин кьелин абунха, цохӀо гьалаб сурат бахъун бахъине гьадинан чӀа пазировать гьавунха. Гьанже гъос абун бугоха, гьанже разилъун вуго кин-кинги гъоб сурат бахъизе. Гьанже щун вуго гьасиявха. Гьебги кӀочон толеб ун абизе, гьеб 40 соналда жанигицин ханасха, гъо королас Италиялъул, гъо ханасила конкурсгицин объявить гьабун букӀанила, бищун квешав чин абун, гъол чагӀи ратилародайин абунха. Гьединги щун гьечӀо гьезухъе чиха кодове. Ахиркъаги гьерекӀ 40 сонасан ватун вугев чи гьанже чӀун вуго, гьав бахъулаго сурат, позировать гьавун вукӀунаха, нилъер лъалкӀ цо гӀодов чӀун вукӀуна, художникас бахъулев вукӀуна. Гьанже гьадинан бахъулаго гъов гӀодов чӀарасул, гъов мехтарасул, гъов, кин гъосда абулеб, алкашинищ абулеб мисалалъе, гъов чи, гъов чиясул бадисан магӀу тӀинкӀун бачӀун вихьун гьасда. Гьанже гъосухъ балагьун, жиндирги тӀинкӀанин абулев гъов художникас. Гьанже гъоб магӀу дирги тӀинкӀанила, гьанже гъосда цӀеханила щай дур магӀу тӀинкӀарабин абун. Гъос абулеб буго, къварилъичӀого кинила дун вукӀинев, 40 соналъ цебе гьаб цо рахъалда бугеб сураталда вугев чи дун вугин, 40 соналъ гьеб сурат бахъулев, гьеб къачӀалев вукӀанила мун. Гьанже дунго ккараб бакӀги бихьидал, гьебмехалъ дирго ккараб хӀасилги бихьидал, гьелъ пашмалъун гӀодулев вугил дунин абун. Ай, художникас гьасул гьаб 40 соналъ жаниб цохӀо къайдалъ букӀинчӀо гъоб сурат поправлять гьабун, къачӀан, берцин гьабун, гъодин гьабулеб букӀун буго гьас. Кин-кинги цо лъикӀаб жал тӀаде журан. Гьагъадин 40 соналъ къачӀалеб букӀараб сурат бугила дуца дир гьаб, дун вукӀила гьав гьитӀинаб мехалъ вукӀарав, гьанже дунго ккараб бакӀ бихьидал гӀодулев вугин абунха. Гьалъул дие бицине бокьараб жо щибха, диналъул вацалги яцалги? Киналниги инсан Аллагьу ТагӀалаяс рижулеб мехалъ, исламалда рижуна, рацӀцӀадаллъун рижула. Эбел-инсуца обществоялъ, халкъалъ, гӀадамаца гъов хисизе гьарула. Бищун тӀоцебе эбел-инсуца. Гьаб квешлъи бихьидал, гьебмехалъ лъикӀаб квешаб кӀиябго бихьидал, квешлъи гьабизе бигьаяб букӀунелъулха, бесплатный букӀуна, гьаб, цояс абураб гӀадинан, алжаналде ине кканани, гӀарац кьечӀого бигьаго ине кӀолин. Мажгиталде вачӀин ккана гӀарац кьезе кколарин, гьебмехалъ кӀал кквезе кканани, какал разе кканани гӀарац кьезе кколарин, мунагь гьабизе кканани, наоборот, гӀарац кьезе кколин абун. Ай, бухӀизеги, гьекъезеги босизе ккананиги, хадуб цо клубазде ун, гьагъасщина гӀадада заман хвезабула гъодинаб бакӀаздеги ун кьезе ккананиги, гьелъухъги гӀарац кьезе кколин. Ай, гъодинаб жо бугелъулха гъоб квешлъи, кигӀан гъоб захӀмат, мисалалъе, гъоб щиб гьабунги гъоб щвезеги гьабула. Гьебмехалъ, гъодасан букӀунеб жо бичӀчӀананиги, жинди бугеб наказание лъананиги, гъучаса цо хӀалбихьизе гӀологицин гьабула гъоб, гьанже хӀалбихьун хадуб, уже гъоб нафсалъе, черхалъе цо приятныйлъун батула, гъодасан щолеб толеб жоги. Гьанже гъоси гьаб доступныйлъунги лъугьуна, гьалъухъ дие жого гьечӀо гурин абун, гьадинан байбихьула гъос квешлъи. Бегьулареб, запретный плод сладокин абулаха. Бегьулареб жо цӀалев вукӀуна инсан. Гьагъадинав вуго. Гьанже лъимал нилъеца лъикӀлъиялде ругьун гьарулел ругонани, гъоб гьитӀинго ругьун гьабураб жо кӀудияв гьавураб мехалъ гъоб отмечаться гьабичӀого букӀунаро. Гьединлъидал, диналъул вацал, диналъул яцал, нилъеца нилъер бачӀунеб бугеб гӀел, цӀияб гӀел, гьелъие нилъеца битӀараб мисал кьезе ккола. ТӀоцебесеб иргаялда нилъецаго бихьизабизе ккеларищха мисал? Нилъецаго бихьизабизе ккела мисал, кинав благородный мун вугевали. Кинаб благородный мун вугевали, кинаб лъикӀаб тӀабигӀат дур чорхолъ бугебали, мун, мисалалъе, васасда кӀалъалев вукӀуна, гьаб жо дуца гьабуге, гьадин гьабуге, гьаб бикъа муге, гьекъоге, цӀагейин абун. А инсуца жинцаго гьабулеб бихьулеб бугонани, гъов васас гъос абураб гӀандахъ босуларо гъосул. Щибго гӀенеккуларо гъосухъ. КигӀан гъос абунани щиб, гъос бицарагони бихьуларо. Цо дагьал къоялъ цебе интернеталда дида бихьана, цо эксперимент от Ждановайин абун, цо Ждановин абурав чиха, гьагъас бугоан цо эксперимент гьабулеб гьадинанго цо аудиториялъе, гъос гьадинан кӀудияб килищги бихьун, большой палец гьабги бихьун, гъос абулеб буго аудиториялда, нужеца указательный килищ бихьизабейин абунха, гьаб килищха. Гьанже гъол кинацаго гъос аб цо приказ гӀадинан бицунеб, цо откликать гьарулел гӀадинан, гъос кинацаго борхар къайдаго гьаб килищ. Гьанже гъос абула нужеца гьабулеб щибин абун, дица нужеда указательный борхин гурищ абураб, нужеца щай гьаб килищ борхарабин абун. Гьанже гъол киналго релъанхъул, гьанже гьас бицун гьазда, вот видите, люди делают то, что они видят, а не то, что им говорят. Ай, гӀадамацаги, батӀалъи нилъер лъималацаги, нилъеца абураб жо гьабуларо, нилъеца бихьараб гьабула. Гьединго батӀалъи гьечӀо, киналниги цевехъанас абураб абураб букӀани щиб гӀагиха гъозда абураб жо, жинцаго гъос гьабулеб гьечӀонани нахъ рилълъунаро. Гьединго гӀалимзабацаги цоги-цогицаги, имамзабацаги абуларищха, нижеца гьабураб гьабе, нижеца гьабураб гьабуге, абураб гьабейин абун. Гьанже щайин абунани гъоб абураб жо битӀараб букӀунелъулха, ну гьабун гъоб киназухъего лъугьунарелъул, кинавниги чи идеальный вукӀунарелъулха, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гӀадинал чагӀи гурелъулха киналниги ругел. Гьелъ мехалъ абулеб жо кинабго битӀараб букӀуна, амма гьабулеб жинцагоги гьабизе кколаха гъоб. Эбел-инсуца мисалалъе, гьелединаб берцинаб мисал бихьизе гьабулеб бугонани, гьеб гӀезегӀан цӀакъ лъималазул рекӀелъеги бортула, гьезул мисал босулел, унго-унго гьезул нахъа ругел чагӀилъунги рукӀуна, гьезул унго-унгояб потомство букӀуна гъобха. Гьанже гьединго цо вагӀзаялдасан рагӀараб цо гӀалимчияс бицунеб хабар буго, дие ракӀалъе цӀакъ асар гьабуна гьаб хабаралъха. Гьаб лъугьа-бахъиналъ унго-унголъунги лъугьараб, советский заманалда букӀараб лъугьа-бахъин буго, гьебги нилъер районалсан чиясулгун, гьединго Къусарский районалсан чиясулгун ккараб цо лъугьа-бахъин. Гьеб мисалда жаниб буго гъол кӀиявго чиясул бихьинчилъиялъулги, гьеб мехалъ цоцадехун бугеб вацлъи-рокьиялъулги, гьединго гьале дица абулеб букӀараб лъималазда мисал бихьизабиялъулгиха. Гьанже гъоб советский заманалдайила Хунзахъ районалсан, Хунзахъ росулъангицин вукӀун ватила гъов, Хунзахъ районалсан цояв ун вуго гъоб заманаялъ Къусарский районалъ жиндирго цо къваригӀелалъ. Гъодинан ун вуго цо колхозалъул гъоб заманалъха гъоб цо базаялде гъорохъун щвараб мехалъ, гьас абулеб буго гъовги ватарав чиясде, дуда кӀолищин дие цо гьалал хӀубал кьезе гъор рукӀунха, гъол цо цӀибил кквезе рукӀунарищха, нилъер гьабун, щиб гъолда абулеб, хӀубал, гъодинал жал, гъол кьеларищила дуца дихъе, дие, гьеб мехалъ дуда кӀолищила гьединго, дие гъоб махъул кварги кьезеха, проволока. Гьанже гъо Къусарский районалсан гъо чияс абулеб буго, гьеб дир жо гурилаха, дир собственность гурила гьебин абун. Гьанже гьас абулеб буго, дица гӀарац кьелин дуе. Кин бугони гъос абулеб буго, гьаб бичизе кӀоларел дида, гьаб гьадин жо, дида кьезе кӀолеб жо гурин, дир собственность гурищин гурин гьабун абун. Гьанже гъос абулеб буго, дие просто мажгит къварун букӀанила сверун къазеха. Сверун къазе гъо боцӀи-мал, боцӀи жо байинчӀого, гъодинаб къайдалъ сверун къазе бокьун букӀанила мажгит. Гъо чияс Къусарский районалсан мажгиталъул цӀар бахъараб мехалъ, гьединматани босейин абулеб буго гъосда. Гьединматани гьеб кинабго босейин абун. Гьанже гьас абулеб буго, не, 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 дие къварин гьечӀин гьедин, чӀобого дие гьеб къварин гьечӀин, дица дуе гӀарац кьелин гьалъухъ. Гъос абун буго, бихьинчиясул цо рагӀи букӀин кколин. Дида ракӀалда кканин, дица цохӀо нух абунин, гьадинго босейин абун. Гьединматанани дица абураб рагӀи хвечӀеб чӀого дуца босе кколин, дир бихьинчиясул цо рагӀи букӀунин абун. Гьанже гъодинан ун вугоха гьав, гьаб гъос гьабураб случайха, гъос гьабураб жо гьасул ва Хунзахъ чиясул рекӀелъе бортун буго цӀакъ, гьасиги хӀасил гьабун буго гъосул бихьинчилъиялъулха. Гьанже гъов Къусарский районалсан чи, гъос инеги ун жиндир начальникасухъе абулеб буго, гьадана хӀубал, гьединго гьадана проволока, махъул квар, гьалаб жо дир зарплатаялсан дида тӀад хъвай гьаб жо, дир кьезе кколеб жоялсан гьаб жо списать гьабин абун. Гъос абулеб буго, дуца гьелда щибин гьабураб эбгощинаб жоялда? Гъос абулеб буго, гьадинан цо чи вачӀанила, мажгиталъейин абураб мехалъ, дица гъосие кьунин абунха, мажгиталъейин абураб мехалъ. Гьанже гъо начальникас абулеб буго, дуда кӀолищила гьеб гьадинго просто тӀасан букӀинчӀин гьадинан списать гьабун тезе, тӀасан хъван тезе. Гъос абулеб буго, кӀолин, гьединматани гьебги дир рахъалъ гьабун тейин абун начальникас. Балагьеха, гъоб заманалъги кисинха букӀани щи гъоб гъодинаб заман рукӀаралъулха гъодинал, жегиги гъодинал чиназдаги ругел, гъодинаб бакӀаздаги ругел гӀадамал рукӀаралъулха гӀезегӀан достойный, жиндир бихьинчилъиги иманги бугел. Гьанже гьагъадин гьабун буго гъозул, лъикӀаб лъугьа-бахъин буго, хъайчӀищха, лъикӀаб жо ккун буго гъозул. Бугонаниги, гьеб жоялда лъугӀичӀоха гьеб хабар, гьанже гъодинаб къагӀидалъ ун буго гъозул гъоб лъугьа-бахъин, ун буго гьанже гъоб советский заманги лъугӀун буго, гьанже гъоб Къусарский, цо заманалдасан Къусарский гъочи, гъоб районалсан гъочи, гӀечги босун, ун вуго Астраханалде, Астрахан шагьаралде, гъоб бичизейин абунха базаралде бича, гъиси гьабизе. Гьанже даран базаралъ. Гьанже гьенив Астраханалде щвараб мехалъ, гьениб гьеб гӀечалъулги цо гьедин базаралда цо къиматги букӀун гьечӀо, униги букӀун гьечӀо гьасул гьаб, анкьалъ хутӀун буго гьадинан гьав гӀеч бичулаго, гьасул гъоб бичун унаругунха. Уже гьаб гӀечалъулги цо видги тӀасан товарный видги холеб букӀун буго, хадув гъодинан унаго гъосул уже гъосда ракӀалде ккун буго, гьанже гьаб 15 гъурщида бугеб гӀечха. Гьанже дица гьаб цо 10-ялдаго кьун, цо щиб букӀаниги жогӀаги гьалъухъ щвезе букӀин, гӀадада гьаб жо гьабичӀого, цо нухда кьезе жогӀаги букӀинин абун, гьанже гьас 10 гъурщида бичулеб букӀуна гьаб. Гьагъадин вукӀаго, тӀаде вачӀуна гъо Хунзахъ районалсан чи. Цоцадаги лъала гьал, цоцада гьадинан кверги бачун, хурхун, гьадинан щиб хӀал бугебин абун, гьадинан цоцада лъала гьалха. Рохун хинлъун кӀалъала гьадинан кканилаха, гьадин бугилаха дир иш. Махал гӀеч босизе, гӀеч бичизейин абун вачӀун кӀар гьадинан заманалъ чӀанила бичунги уни гьечӀин абун. Гьанже гъо Хунзахъа чияс абула гъосда, дица духъа гьеб гӀеч босулеб бугила 25 гъурщиде. Гьанже гъос абулеб буго, гьаб бущина 25 гъурщиде гьечӀо гьалъул багьа, дуца гьеб гӀада-гӀадаб жо гьабуге гьеб махалъ. Гьалъул багьа 15 гъурщ буго, 10 гъурщидегицин бичун толеб букӀараб жо буго, цаб дуца 25 гъурщиде босугейин абунха. Гьелъул багьа гьаб гурин абулеб буго гъос. Амма гъос абулеб буго, гьанже Хунзахъ чияс абулеб буго гъосда, бихьинчиясул цо рагӀи букӀин кколин. Бихьинчиясул цо рагӀи букӀин кколин. Гъоб ракӀалда бугищин дуца гъоб заманалъ дида абураб гьеб рагӀи, гьеб рагӀи дир рекӀелъе бортанин, гьеб жо дида бигичӀанин, гьанже дуца дица абураб жо хвезе гьабугейин абунха. Гьанже лъикӀ бугин, гьанже бичун буго гъоб, 25 гъурщиде босун буго гьасухъ гьаб кинабго гӀичха. Гъоб букӀа килограммалги руха, кинабго гӀич. Гьанже гьасда цадахъ рукӀун руго васал, гьав Хунзахъ чиясда цадахъ рукӀун руго васал гьасул. Гьанже гъо васаца абулеб буго гьав инсуде, эмен, дуца гьеб цебего букӀараб жо ракӀалде щун, гьеб цебего араб жо жибго те, гьеб 25 гъурщиде гьечӀо гьелъул багьайин абун абулеб буго гьасха, босуге гьеб жо. Гьанже гъо инсуца абунила гьазда, гӀечни биччан те, 10 гъурщидеги, 1 гъурщидегицин букӀинеха, мисал, гьелъул багьа букӀинчӀого те 25 гъурщиде, амма дов чиясул багьа дагьабги цӀикӀкӀараб бугин. Гъов чиясул багьаялъ гъосухъ кьураб жо бугин дица, гъосул бихьинчилъалъухъ. Гьанже дуца гьеб цебе гьабун араб гьеб жоялъе гӀолойищха дуца гьединан данде гьесда гьанже бецӀун, гьединан лъикӀлъи гьесие гьабулеб бугин абураб мехалъ, гъос абулеб буго, гурин, нужеда бокьун батани дица бихьизабилин абун. Гьанже гъодинан васалги рукӀун руго гьасул, гьанже гъол ва чагӀиги инарищха, гьасухъ гӀарацги кьун буго, 25 гъурщида гъоб кинабго гӀечги босун буго. Гьанже гъол рокъо унаго, гъол Къусарский районалъа чиясда цадахъ цогиги жиндир гьалмагъги вукӀунха гъосда, гьанже ракӀалде кколеб буго гьадинаб гьаб заман, гъолдасан хадуб гъоб заман вукӀунха кидаго цо рекет, иш гъов абулеб, рекетал гӀарац бахъулеб гъодинаб цо бикъа-хъамулеб заман вукӀун, гьанже гьазда ракӀалде кколеб буго, гьаб гущина гӀарацги босун нилъ поездалде рахъанани, нилъее квеш букӀунин, рачӀа нилъеца гьаб почталда рокъобе битӀилин абун. Гьадинан гьанже дуре почталда рокъобе битӀизейин абун, гъодинан лъикӀ бухъайин абун, гъора арал чагӀи, гьаз рикӀкӀиларищха гъоб гӀарац рикӀкӀулаго, гьазда 500 рублей доб заманалъ гъоб 500 рублей цӀикӀкӀараб батун буго. Гьанже дихъа хечун буго гьал, гьаб киб букӀараб? Гьадинан букӀин кколарогури, цӀидасан рикӀкӀун гъодинан гьабун, ахиркъадги гъозул 500 рублей цӀикӀкӀараб батун буго. Гьанже гъос абулеб буго, щибха гьабилин, гьанже гьасул гьалмагъас абулеб буго, щибха гьабилин, нилъеца уже билеталги росун руго, гьанже нилъер дов чиги кив ватилевин абун, нетин абун гъос. Дир бихьинчилъи, гьаб 500 гъурущ, гьаб 500 рублялда бащада жо гурин дир бихьинчилъи, гьаб жо дица гьабуларин, кьун руго нахъе гъоб билеталги, гъоб билеталги нахъе кьун, цӀидасан байбихьун гьав чи балагьизе, лъабго къо бан буго гьаз, гъов чи балагьулаго. Ахиркъадги ватун вуго лъабго къойдасан, гьанже гъос абун буго, гьалеха, гьадин, 500 рублейги цӀикӀкӀараб батана, 500 гъурущги цӀикӀкӀараб батана. Гьадинан мунги балагьулаго, гьадин гӀемер заманги ана, махалъ, щай дуца гьеб гьедин гьабураб? Духъа мекъи хун буго гьабин абун. Гъос абулеб буго, мекъи ккечӀин, дица ургъун гьабунин, ургъунги кьун букӀанин гьеб. Щайха дуца гьедин гьабураб, нижее дуца квалквал гьабуна, нухда ине рукӀарал чагӀи, ниж уже рокъор рукӀунев рукӀарал чагӀи. Гьабгощинаб къоял гьаниги рази ккана цӀидасан, нижее квалквал гьабунагуриха дуцайин абураб мехалъ, гъос абун буго, дие просто бокьун букӀанин дир гьал васазда бихьизабизе дур гӀамал. Бихьинчилъи кинаб жо букӀунебали. Гьанже гъодинан бичӀчӀун буго гъов васасдаги. Щиб гӀамалалъ гъов чи вукӀарав? Балагьеха, гьанже гьаб 500 гъурущ лъабго къоялъги балагьеха, щвезеги гьабеха, гьагъадинаб къагӀидаялъул. Гьагъале гъов инсуца бихьизе гьабуна жидер васазда лъикӀаб гӀамал кинаб букӀунебали, букӀунеб къагӀидаялъ. Гьасги гъозда бихьизабуна, цингиги бихьинчиясул цо рагӀи букӀуна абун гъодинаб къагӀида. Гьанже гъоб динаб мисал бихьарал гъол лъимал, гъол лъималги, гъол лъималазул рекӀелъ чӀелари гъоб. Гьанже кӀудияв гьарураб мехалъ инсуца гьабулеб букӀара, инсулги гьасул гьудуласулги букӀара гӀадинав гьудулги гьасие щвелари, гъодинав гурони асги балагьили. Ай, эбел-инсудасан босула лъимаца бищунго тӀоцебе кинабго босулищинаб жо. Гьелъ мехалъ, хириял диналъул вацал, диналъул яцал, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, кигӀан нилъер нафсал квешалде гьетӀулел ругонаниги, шайтӀаналъ малъа-малъара гьабизе бокьулеб бугонаниги, Нилъедасан хӀисаб-суал гьабулеб мехалъ, гьединго цо гьадинан квер цӀан гьадин вачӀине вуго. Эбел-эмен, дуца малъичӀо, нужеца малъичӀо, духъан босилаха жакъада. Гьагъаб къоялъ нилъеца кьезе ккола малъичӀелъухъги, нилъеца жоги гьабун, нилъеца гьабураб квеша гӀамалалдасан мисалги босун гъоз гьабизе лъугьанани, дир инсуца гьадин гьабулеб букӀана, гьасдасан малъана, гьас гьадин малъанайин абун букӀинаха. Гьеб жоялъе цӀакъ ургъизе ккола, диналъул вацал. Гьанже гьеб гъудинаб къагӀидалъ гъаб нилъеца бицараб хабаралда гьечӀищха гъов чиясул балагьиха гъоб ракӀ, бихьинчилъи дир гьадинаб букӀунарин. Гъоб бихьинчилъи гъоб рекӀелъ бугеб жолъиха, гъоб къвакӀи, гъоб унго-унгояб муъминчи вуго гьев чиха. Бихьинчийин абунаниги гъосда цӀар, кин абунаниги, киса гъов ватананиги, гьагъав чи вуго унго-унгояв муъминчи. Щай? Гъос жиндир рагӀиги кколеб буго. РекӀелъ гъосие хӀарамаб жоги бокьулеб гьечӀо. Гьагъаб жо, гьагъаб ракӀ, мисалалъе, гъудинаб къагӀидаялъ, берцинаб лъикӀаб къагӀидаялъ къачӀазе кканани, хириял диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола ракӀ къачӀалеб къагӀида, лъица гьеб къачӀалеб, кин къачӀалеб, щай гьеб ракӀ къачӀазе кколеб, гьеб ракӀ гьечӀонани къачӀан, битӀараб нухда хьвадулеб гьеб ракӀ гьечӀонани, нилъер лугбуца мекъаб гурони битӀараб жо щибха гьабилеб? РакӀалъидал кинабниги лугбузе сигнал кьолеб гьадин гьабе, гьадинаб къайдалъ гьабеин абун. Нилъеда лъала, нилъеда гӀемерал вагӀзабаздаги рагӀарал гӀалимзабаца бицун, тӀахьазда хъван бихьун буго, гьединго Къуръаналда бугеб аят, Аллагьу ТагӀалаяс абулеб: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الإنس والجن إلا ليعبدون. Дица женалги инсалги рижун гьечӀо Аллагьасе лагълъиялъе, ай дие лагълъиялъе гуронин абулеб буго Аллагьу ТагӀалаяс. Гьанже гьеб Аллагьасул лагълъи, Аллагьасе гьабулеб лагълъи, гьелъие лагълъи гьаби, гьеб бичӀчӀизе кканани чиясда, ай гъоб гьабизе кканани гъоб балагьизе, цӀализе ккеларищ, яги цо нилъеда мисалалъе бокьараб жо, мисалалъе машиналъул функция нилъеда лъала, гъоб машиналъ щиб гьабулеб, гъолъул пайда, гъоб кин бачине кколеб, гъоб нилъеда лъала, гьелъ мехалъ нилъеца гъоб гьабизеги гьабула. Рукъ нилъеда мисалалъе гъолдасан букӀунебщинаб жоги лъала, гьеб мехалъ лъалеб жо нилъеца гьабула. Гьабуларищха? Рукъ бачӀунани нилъ кире кколел, гьеб мехалъ крыша над головой букӀин кколел нилъеда бичӀчӀула. Нилъеда лъалебщинаб жо нилъеца гьабула, лъалареб жо нилъеца гьабуларо. Лъалареб жо нилъеца лъазе хӀаракат бахъула. Аллагьасе лагълъи гьабизе нилъеда букӀине кколеб хӀалалъ лъалеб гьечӀунани, гъоб нилъеца кинха гьабилеб? Лъабулеб бугинги абунги ккун, мекъи ккун рукӀиналдасан, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун хӀаракат бахъун, цӀикӀкӀин гьабун, цӀикӀкӀин гьабун гӀибадат, Аллагь лъай тӀалаб гьаби лъикӀаб гьечӀищ? Гьанже гьеб Аллагь лъайин абураб жо, диналъул вацал, гьеб бугоха, хӀакъикъаталда гьеб Аллагь лъаялъул точка нилъер гьаб черхалда гьеб буго ракӀ. Гьаб ракӀалъ къабул гьабула Аллагьасдасан бачӀараб кинабго, гьанже гьалдасан цогидал лугбузде передаватги гьабула, гьалъ сигнал кьола. Гьеб ракӀ, рекӀелъе балагьула Аллагьу ТагӀала, гьебги нилъеда лъала. Дун балагьуларо нужер суратазухъ, нужер чурхдузухъ, дун балагьулего нужер ракӀазухъин абураб бугелъул Аллагьас. Гьанже балагье, хириял диналъул вацал, Аллагь балагьулеб точкаги букӀаго, гьанже гъоб мисалалъе, гъоб кинабниги Аллагьас гьабураб амруги гьаб рекӀеде бугеб жо буго гъобха. Как байги, кӀал кквей, закат, сахӀ, гьаб кинабго жо лугбуца гьабулеб бугонаниги, гъоб рекӀее бугеб амрулъидал гъоб. ГьабсагӀаталъ гьаб нилъер черх буго нилъер рухӀалъул цо ватӀаназул цояблъун, нилъер рухӀалъул ватӀаналъул цояблъун. ТӀоцебесеб гъоб бугоха, Аллагьас киналго рухӀал рижун мехалъ, гӀаммул арвахӀ, гъоб рухӀал киналго рукӀараб бакӀ, гьанже щивав чиги вижун, щивав чи оживитьги гьавун, чӀагоги гьавун, гьанже гъосда жаниб рухӀги пун, гъодинан гъов вижизавизегӀан, мисалалъе, 100 соналъ цеве вукӀаравги, гьанже вугевги чи вукӀунарищха дагь-дагьккун Аллагьас гъол рухӀал рижун, рухӀал гъол чурхдузда жаниб пун, гъодинан чӀаголъизарулел ругелъулха, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун рачӀунел руго, ихолеги руго гьанже. Гьанже гьагъаб жо тӀоцебесеб ватӀан буго гӀаммул арвахӀ, гъоб киналго рухӀал жанир рукӀараб бакӀ. Гьаб кинабго дуниял бижилалдеги гьелдаса цебе гьанже. Гъоб гьанже, гъолдасан хадув инсул мугъзаде ккун, гъобасан хадув эбелалъул ургьиб ккун, гьелдасан хадув нилъеде жани, гьаниб черхал жаниги пун, гьагъадинаб къагӀидалъ буго гъобха. Гъоб буго инсанасул гьанже жакъасеб гьаб черх буго, гьаниб жаниб бугеб нилъер рухӀалъе ватӀан, гьалъул рукъ буго гьебха. Гъоб кин гъоб бугебха? Аллагьу ТагӀалаяс абулеб буго хӀадисул къудусалда: «كنت كنزا مخفيا فأردت أن أعرف فخلقت الخلق». Дун вукӀана балъгояб хазиналъун, дие гьеб мехалъ бокьана дун лъайзе, гьеб мехалъ дица халкъ бижана. Аллагьас нилъ абичӀищха, «إلا ليعبدون», дие лагълъи гьабизе гурин дун рижичӀо. Аллагь лъаялъе рижун руго нилъ. Аллагь лъаялъе. Аллагьги лъачӀого, нилъ вообще Аллагьас рижичӀого, рижичӀого рукӀиналдаса нилъее лъикӀаб гьечӀищ, диналъул вацал, гьединго диналъул яцал, Аллагьги лъан, Аллагь разияб хӀалалъ гӀумру тӀамизе. Хадуб Аллагьас нилъ рижунгуцин рукӀичӀелани, мисалалъе, Аллагь нилъедасанги разилъараб алжаналде нилъги щванани, гьелде данде Аллагьас нилъ вообще рижун рукӀинчӀевани, гьаб алжанги данде босе гьанже, гъубги абадиялъ букӀунеб, жиндир ахирги гьечӀеб, гьагъаб алжанги данде босе, Аллагьас нилъ рижунгутӀиги босеха. Иманалдаги ратун, мисалалъе, нилъ жужахӀалде ккананиги, Аллагьасул ццин бахъиналлъун, иман бугев чи, мискъалу заррагӀанас иман бугев чи абадиялъ гъова хутӀуларелъул, жиндир ругещинаб мунагьалги чурун, гьав цӀидасан алжаналде вачӀуна, жиндир тӀоцебе букӀараб рокъовеха. Гьанже гьагъабалде тӀадвуссин, гьанже нилъ иманалда рати, гьеб кӀудияб Аллагьасе шукру гьабизе ккараб жо гьечӀищ, гьагъадинаб кӀудияб нигӀмат нилъее щвей. Гьанже рижунго рукӀинчӀебани, гьебгицин щоларелъулха нилъее. Гьанже Аллагьас нилъ рижун руго дун лъазе. Гьеле гъоб нилъер функция, щивав чияс кьолеб батила жинди-жиндие суал, дун гьаб дуниялалда щибизегӀаги вижаравин абун. Щибизе дун Аллагьас гьаб дуниялалда вижун вугин абураб суал кьолеб батула щивас жиндие. Гьелеха, нилъеца бицанаха, щибизе мун вижун вугев, щибизе, щиб дур функция гьаб дуниялалда. Дуца гьанже балай хӀаракат бахъе, Аллагь разилъулеб хӀалалъ гӀумру ине гьабизе. Гьанже, диналъул вацалги яцалги, хӀакъикъияв муъминчиги мунафикъги батӀа гьабулеб жо, гьеб буго нилъер ракӀ. Гьеб буго ракӀ. Гъов мунафикъас кӀалалъ щиб абуни, щиб гъосул рекӀелъ батӀияб пикру бугеб мехалъ, дун бусурманчи вуго, меха кӀалалъ бусурманав вуго, Аллагь лъалайин абураб жо гӀоларо, рекӀелъ гьечӀунани. Гъоб рекӀелъ гьечӀолъиялъ, гьелъ вуго гъов мунафикъ, батӀияб лицемер, батӀияб пикру рекӀелъ букӀиналъ. Гьагъав лицемер кафурчиясдасаги квешав вукӀуна. Гьанже гьеб ракӀ, мисалалъе, гъодинаб цого къайдалъ кӀалги ракӀги мацӀги цохӀо къайдалъ чӀезе гьабизе кканани, гьеб нилъеда, гьадинго нилъеда гьабизе кӀоларо Аллагьас кьураб къуват кьурав чиясда гуронаниха, мисалалъе. Аллагьас къуватги кьурав цо Аллагьасул вали вукӀуна, гъодинав чиясул букӀуна гъоб цо совершенный ракӀ. А нилъ гӀадатиял бусурбабазул, гӀадатиял гӀадамазул гъоб букӀин кканани, нилъее гъоб лъалев, гъоб малъулев, гъоб ракӀ къачӀализе малъулев устар къваригӀуна, шайх къваригӀуна. Гьев гьечӀого, нилъер ракӀ къачӀан нилъехъан бажаруларо. Нилъеда кколеб букӀуна жив лъикӀав вугогури, дир ракӀ лъикӀаб бугин абун. Цо-цо гӀадамалцин рукӀуна, какгицин баларе, дир ракӀ лъикӀаб бугин абун, дица гӀадамазе лъикӀ-лъикӀ кӀвара, лъикӀ-лъикӀ гьабулин, ма дир какалда хӀажатав чи Аллагь ватиларинан. Гьанже хал гьабеха, бокьараб жо, нилъеда как малъизе кканани, нилъее учитель къваригӀана гуриха. КӀалалъул хӀукму бицине ккани нилъее, хотя бы бабушкаца дуда, кӀудияй эбелалъ дуда гьеб малъун батанангиха, какги, кӀалги, закатги. Гьеб малъизе чи дуе къваригӀана. ХӀакъикъаталда гъоб какги, кӀалги, закатги, хӀежги, гьаб кинабгоха исламалъул рукнаби, гьел хӀакъикъиялъул рукӀунаро гури, гъолда жаниб бацӀцӀадаб ракӀбацӀцӀалъи, ихлас гьечӀонани. Рехун тараб черхалдасан пайда щиб бугеб, хварав чиясдасан пайда щиб бугеб, жанир рухӀ гьечӀеб мехалъ? Гъоб какалдасан жаниб рухӀияб рахъ гьечӀеб мехалъ гъолдасан пайда буги, кӀалалъ щиб цӀалани, щиб лугбаца гьабунаниги, гъолда жаниб хӀузур гьечӀеб мехалъ гъолдасан пайда дагьаб гурони букӀунаро. БукӀинаха дуца как банайин абураб жо, кирийищ щварабищ, Аллагьас къабул гьабурабищ? Гьагъадинаб жо, хадур диналъул вацалги яцалги, нилъеца гьелъие кӀудияб кӀвар кьезе ккола. Нилъеца гьанжеги опять-таки цӀидасан абулеб буго, Аллагьу ТагӀала балагьулеб бакӀ гьеб ракӀ буго. Гьанже гьеб ракӀ къачӀайзе нилъее хӀакъикъаталда къваригӀуна шайих, къваригӀуна гьеб лъалев устар. Амма гьев гьечӀого жив унин абурав чи, гьев шайтӀаналъ гьадинго валъаргъунев, гьадинго шайтӀаналъ бокьа-бокьараб бакӀалда соризавун, жиндир гуккелазул кӀкӀалабахъе цӀалев вукӀуна. Литалхисул магӀарифалда хъвалеб буго ХӀасан Афандияс гьадинал рагӀаби. ХӀужжатул Гъазали, Гъазалияс абулел рагӀаби руго, муридасе хӀажат бугилаха гъов тӀувитӀулев устарасдасан, гьединго, ومن لم يكن له شيخ يهديه قاده الشيطان إلى مهاويه. Гъов ванже гъов тӀувитӀизе устар гьечӀев чи, махалъ, битӀараб нухде тӀувитӀизе устар гьечӀев чи ШайтӀаналъ жиндирго кӀалабахъе, жиндирго гуккелазде тӀовитӀулин абун. Кинавниги чиясда тӀад букӀунлъухъа кверщел гьабулеб шайтӀан. Гъоб шайтӀаналъ мекъаб жо малъичӀого гъов чиясда телищ, гьанже гъоб ракӀги къачӀан гьечӀонани, ракӀалъ къабул гьабизе Аллагьасдасан бачӀараб файзги гъоси щолей гьечӀонани, шайтӀаналъ малъарабги гьабун гъов вукӀинчӀого рес гьечӀоха. Аллагьас цӀунарав, дица абураб къайдалъ, Аллагьас цӀунарав вали, мехалъ Аллагьас цӀунараб рекӀел хӀакъикъияб бацӀцӀалъи, хӀузур рекӀелъ бугев чи хутӀунха, мисалалъ. Гьединго Абу Язидил БастӀамияс абулеб буго: «من لم يكن له أستاذ فأستاذه الشيطان». Устар жинди гьечӀев чиясе, гьесул устар шайтӀан бугин. Гьеб нилъеда гӀемерал вагӀзабазда рагӀараб рагӀаби ругоха. Гьанже гъоб буквально с переводом шайтӀан вугин гъосул шейхин абураб жо гъодинан гуро гъолъул хӀакъикъияб къайдалъ магӀна. Ну, кин бугониги гьелдаги тӀуритӀил гьабула гьелъ. Гьелъул магӀна ккола, диналъул вацалги яцалги, мисалалъе, гъоб малъизе чи гьечӀого, жинцаго гьабизейин абун лъугьун вугонани чи, малъун гӀураб лъимерги школалда цӀалун чиясда цебеги, гьадинго жинцаго цӀалин абун самоучка яги интернеталсан оба гьанисан цӀаларав чиги, кӀиявго чи цоцалъ бащалъуларо. Простой пример, простой мисал бачина дица, СагӀид-афандияс къуддиса сирругьу абулел рагӀаби ругелъулха Къуръан цӀалиялда хурхун. Живго жинца куцун Къуръан лъугьунарелъи, махалъ гъоб лъалес гӀашилги лъун цӀалараб гуронани гъоб Къуръан рагӀалде бахунарелъи, мисалалъе, гъоб щиб гъолъул хӀикматин абунани, гъоб Къуръан живго цӀалун щай гъоб лъугьунарин абун, устан мисалалъе тӀехьалса цӀалун лъалаха, мисалалъе, гӀайн хӀарф киса бахъулебали, къаф хӀарф киса бахъулебали. Гъоб къафин абун гъоба хъвай гуронани, гъоста гъоб, мисалалъе, гъолъул произношение битӀараб къагӀидаялъ гьабизе гъоб гьаракь бахъун, кӀалдисан кӀалдиб малъун гуронани, гъоб цебесан букӀараб истинное произношение гъоб Къуръан цӀалиялда хурхун, нилъецаго абулеб къайдалъ къайин абун гъоб лъугьунарелъул, махалъ тӀерен гьабулеб сифатал рукӀуна гъолъул, бицат гьарулел, тункизарулел къагӀидаби рукӀуна, нилъеца магӀарул мацӀалда гьаруларе. Гъоб магӀарул мацӀалъги тӀехьги цӀалун гьадин бугилаха махраджин абун гъодинан тӀубаларелъулха гъоб. И то гъоб махраджалда цӀаличӀунани гъолъул пайдаги букӀунаро Къуръаналъул, мекъи цӀали гуронани. Гьединлъида гьелъ буго гъоб лъалев чияс малъун гуронани, цо совершенство, унго-унгояб пайда гъоб жоялсан букӀунаро. Дагьа-макъаб жо лъалев вукӀине ватила чи, дагьа-макъаб букӀине батила чиясул рекӀелъ ихлас, амма унго-унгояб букӀунаро, гьеб ракӀчӀун абизе лъала, щай гурелъул гъо устарзаби руго, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, силсилаги хурхун досдасан бачӀунеб нур передавать гьабулел чагӀи. Унго-унголъунги гъосул ирсилал. Гьединан гъосухъе унев чиясул, валиясухъе инав вуго жив, гьасдалъун гуронани, гьав вукӀинчӀевани дие Аллагьасде инеги щвелароан, гьеб нухги дихъе щвелароанин абун, гъосул игӀтикъадги букӀин ккола. Гьединго гьел лъикӀал гӀадамал рихьараб мехалъ, гьел суфизабазул тӀарикъаталъул гӀадамазул бицин лъугьараб мехалъ, гьеб тӀарикъат цо къватӀиб бахъараб мехалъ, раса эхетула цо-цоязул. Щайин абунани, гьеб тӀарикъатал жаниб гӀезегӀан мекъал жо ругин абула гъоз. Амма хӀакъикъатал жегиги бихьизабизе кӀвечӀоха гьел мекъал гьарулел чагӀал. Гьадинги бугин, гьадин бугин, бидгӀаби ругин абун байбихьула, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заманалъ букӀинчӀин абун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалъ букӀинчӀеб жо гьанже гьабулел лъикӀал жал, тӀаде рачӀарал лъикӀал бидгӀабин абулел нилъеца гьагъал жал гӀемер руго гьел, цохӀо гьеб гуронаниги. ЦохӀо жо абун тела, аварагасул заманалъ гьанже нилъеца цӀалулел руго гьал нахӀвиги, фикъгьиги, гъодина хӀадис гӀилмабиги, гъолги рукӀинчӀелъулха аварагасул заманалъ. Щай именно тасаввуфин абун бицараб мехалъ, суфизмин абун абураб мехалъ, гьаб нилъер Дагъистаналда тӀарикъатин абун гъолда цӀар абула, цӀар кихӀинса абунани щиб, гьагъалъул хабар бахъараб мехалъ гьеб бегьуларин абулеб щай? ХӀатта гӀалимзаби руго, гьаб бегьуларин, гъолъие инкар бугел чагӀи ратанани, гьел чагӀи диналсан ратӀалъулин абулелгицин. Гьединлъидал гьеб суал багъаргъараб мехалъ, гьелдехун цо дагьал осторожно, дагьал цӀодорго рукӀин ккола, диналъул вацалги яцалги. Гьеб жоялъе инкар нилъеца гьабизе бегьуларо. Гьединго ХӀасан афандияс хъвалеб буго тӀехьалда: «من صحب الأخيار جعله الله من الأخيار وإن كان من الأشرار». Щив чи ватананиги лъикӀал чагӀигун гьудул-гьалмагълъиялда, гьездехун гьудуллъиялда ватанани вацлъиялда, Аллагьу ТагӀалаяс гьев гьавула гьез лъикӀаздасан, квешаздасан вукӀун ватананиги гьев. ومن صاحب الأشرار جعله الله تعالى من الأشرار وإن كان من الأخيار. Квешал чагӀигун цадахъ вукӀунев, гьезул гьудул-гьалмагълъун вугев гьев чи Аллагьу ТагӀалаяс лъикӀаздасан вукӀун ватананиги, квешаздасан вахъинавула къиямасеб къоялъ, гьебги нилъеда бичӀчӀизе ккола. Гьединлъидал гъол нилъедаго рукӀине кӀолеб батичӀонаниги, хӀакъикъаталда, тасаввуфалъул гӀадамал гӀадинан рацӀцӀадго, ракӀбацӀцӀадго ихласалда, нилъ гъодинал ругел чагӀазда аскӀоре гӀанкъанани, гъоздасан нилъее баракат бахинчӀого букӀунаро. Гъодинан инкар гьабулел чагӀазе суал букӀуна, щай гъодай гъодагӀан цӀакъ инкар гьабула гъоз? Мисалалъе, цо как балев чи вихьанани, гъоб как балев чи, гъоб как бай тӀадаб жо бугелъулха, гъоб букӀине кколеб жолъаха. Гьанже цояс, мисалалъе, как балаго цоясул мугъ бихьун, яги цо ошибка гьабун, гъалатӀ гьабун бихьана цоясда. Гьав чияс гъосда абизе бегьилел: «Ле, дуца мекъа-мекъал жо гьарулел руго, гьечӀел жо гьарулел руго, аварагасул заманалъ букӀинчӀеб жо гьарулел руго, аварагас гьабулеб букӀинчӀеб жо гьабулеб буго, дуца гьеб жо гьабизе бегьуларин, гьеб жо бегьуларин», – абизе бегьуларелъул нилъеца. Аварагасул замана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагги гьесда хадур рукӀарал асхӀабзаби, хадур дагь-дагьккун рачӀарал табигӀинал гӀалимзаби, имамзаби. Гьел, диналъул вацал, гьезул рекӀелъ чорхолъ букӀана гьеб. Дагь-дагьккун мехалъ гӀадамал цоцазда журараб мехалъ, мацӀ тӀаде бачӀараб мехалъ байбихьана батӀи-батӀиял гӀилмаби тӀаде рачӀине, нахӀви гӀадал, фикъгьи гӀадал, хӀадис гӀилмаби гъоб гӀадамазда кӀочон тезе байбихьараб мехалъ гурищ, Къуръанги хъвазе байбихьараб, гъоб заманалъ асхӀабзабазул рекӀелъ чорхолъ букӀаралъул гъоб кинабго аварагасдасан бачӀараб нуралъ. Гъодинан щибаб жоялъе хаса-хаса гӀалимзабаз гъоб передавать гьабун бачӀараб жо буго нилъехъе. Амма нилъеца цо жо именно ккун гъоб щай гъоб бугеб? ШайтӀаналъ щай гъоб тӀамулеб? Щайгурелъул бищунго къуватаб гӀаркьел, бищун къуватаб хӀуби бегизабизе кӀвараб мехалъ чиясул, хутӀараб бегизабизе бигьа букӀун. Бигьа букӀун. Гъоризе бигьа букӀун. Гьединлъидал гъоб тӀубараб рухӀ чорхолъан дух ине гьабунани, если дух сломать, мехалъ просто соперника сломать просто будет, абураб жо букӀунарищ. Чиясул рекӀелъ цо бихьинчилъи, гъосул цо рухӀ бекизабизе кӀвана нилъеда, о, гьадин къезабизе кӀола нилъеда. Гьединлъидал гъоб шайтӀаналъ нилъеда жанибго тасаввуф тӀагӀинабизе гӀадамал тӀамула руго, гьеб тасаввуф, гьеб ракӀбацӀцӀалъи рекӀелъан тӀагӀанани, хӀузур рекӀелъан анани, Аллагьасул пикру рекӀелъан нахъе анани, гьаб ракӀалъул щиб хутӀилеб? Гьанир рухӀ гьечӀого гьаб бортун арагьалъул гӀадада хвараб жо букӀун гьаб, балкан гӀадинан. Гьединлъидал Аллагьу ТагӀалаяс киназего бичӀчӀи кьейги, гьел лъикӀал чагӀигун цадахъ рукӀине, гьез малъараб гьабизе, гьез малъаралдасан кьуричӀого, тӀаде щиб хӀал ккананиги, гьал устарзабаца гьабулеб гӀадин, гьал асхӀабзабаца аварагас гьабураб гӀадинан гъоб хӀаракат бахъун, щиб жо тӀаде бачӀаниги, Аллагьас щиб къадар тӀаде тӀамунаниги, гьагъаб къадарги Аллагьасдасан букӀун лъан, гьелъие сабру гьабизе кканани сабру гьабун, шукру гьабизе кканани шукру гьабун, гьагъадинаб къайдалъ жиндир букӀине кколеб хӀакъикъияб гӀубудият, хӀакъикъияб лагълъи бихьизе гьабизе. СагӀид Афандияс абулеб буго, СурагӀабаздасан бугин, къуддиса сирругьу, жинда Аллагь гурхӀаяв, нилъее баракат щваяв, гъос абулеб бугила, дуде тӀаде бачӀараб балагьалъ мун Аллагьасде кӀанцӀизе гьави, Аллагьасде гьарде, Аллагьасде ккей, гьеб дуе лъикӀаб бугин, Аллагьас дуе цо нигӀмат кьун, цо лъикӀаб жо дуе кьун, цо авторитетги кьун, мун цо дагьав Аллагьасдасан гъафуллъун хутӀиялдасан, Аллагь кӀочон теялдасан, гьагъадинаб цо лъикӀаб жо дуе щвей, дуе квеш бугила, дуе тӀаде балагь бачӀин, квешлъи дуе тӀаде бачӀин, лъикӀаб бугила дуе. Кида гьаб квешлъи бачӀинда мун Аллагьасде хӀажалъун, Аллагьасде гьардолев вугунани, а гьаб лъикӀлъи бачӀараб мехалъ дуда Аллагь кӀочон толев вугунани, гьеб мехалъ дуе гьаб квешлъиго лъикӀаб бугин. Аллагьас киназего диналда жаниб битӀараб бичӀчӀи кьеги, диналъул вацал, диналъул яцал. ХӀакъаб хӀакъаблъунги бихьизе гьабиги, батӀул батӀуллъунги бихьизе гьабиги, цоцадасан тӀаса лъугьине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъедасан разилъулеб хӀалалъ нилъги хьвадизе гьарейги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам шафагӀат щолеллъунги гьарейги, къиямасеб къоялъ Аллагь киназасанго разилъаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.